Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Dewan Banjarmasin menyayangkan adanya ditemukan mayat tanpa identitas di areal rumah singgah pada Senin 21 Februari 2022 lalu, sehingga meminta instansi terkait untuk meninggikan pagar wan memasang CCTV di setiap sudut agar dapat terkontrol sabarataan aktivitas nang ada di rumah singgah tersebut supaya peristiwa tersebut kada terulang lagi. Dewan Banjarmasin menyayangkan ditemukannya ada mayat tanpa identitas di area rumah singgah pada Senin 21 Februari 2022 lalu, sehingga meminta instansi terkait untuk meninggikan pagar wan memasang CCTV di setiap sudut agar dapat terkontrol sabarataan aktivitas nang ada di rumah singgah tersebut. PLT Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Iwan Ristianto, ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 7 Maret 2022 menyambut baik usulan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin agar sabarataan sudut di rumah singgah dipasangi CCTV agar rumah singgah ini tingkat keamanannya menjadi lebih baik, termasuk meninggikan pagar dari rumah singgah Baiman ini. Sekwan Banjarmasin ini menegaskan, bila peninggian pagar wan pembelian CCTV anggarannya akan dimasukkan pada APBD perubahan. Menurut Iwan Ristianto, untuk pembangunan pagar sudah dianggarkan pada tahun 2020 lalu dalam rangka pengamanan aset lantaran ada sebagian tanah nang dikakat oleh urang lain. Namun setelah dilakukan pengukuran ulang wan dibicarakan dengan pemilik tanah nang ada di bagian sebelahnya, maka tercapai kata sepakat ukuran nang sesuai dengan masing-masing lahan. Kemudian dilakukan pemagaran untuk menjaga supaya peristiwa ditemukannya mayat tanpa identitas di area rumah singgah atau bebasnya urang masuk kada terulang lagi, maka nantinya, ujar Iwan Ristianto, selain meninggikan pagar, jua akan dilakukan pengamanan lebih ketat lagi dengan menambah tenaga penjaga di rumah singgah tersebut. Itu dalam rangka pengamanan aset, karena kemarin itu ada sebagian tanah kita yang ya orang banyak itu tekakat gitu lah, tekakat. Tapi setelah kita ukur, kemudian sudah kita konsultasikan dengan tanah sebelah, memang benar tanah kita itu ukurannya kita pagar. Jadi alhamdulillah untuk pengamanan asetnya sekarang sudah terjaga lah. Nah, tinggal pengamanannya untuk bisa pengamanan dari dalam dan luarnya untuk supaya mengamankan keadaan rumah singgah.